moisturizer kan noi lai ka lo record lo pala next atang yani me moisturizer khasu du mani nei ram sa dang anga man the mar chu moisturizer noi zo khanin re lo te nga tu kan ti kho chanin I mani khanin cosmetic thar product company shan kala man ngai lo ka cha thar rene cosmetics ti ni a hi sazu ka kan jin khang kan te kha na lo ne ya ka envel chin kha ka mit kha la re lu tu ka thamel re ka tia ka cha ve ta a lo thenga chuanin aman pa nga hi zali songania discount lai khala ni wangin zani le tlem khang ka cha a chuanin a thare mel to pa chan man na bun kha kala nei lo ke ma man kala mang lo shim ma chan mania mi ka chein kum upalam to kha ka cheya som ruk chang to ang kha am apor si turul to ka maya hian a khat veka a hetila mi ni lawa a chala te khabi ate om veka hemi Bollywood filter kha lo thlen tuk cha khani ta ka try chang lu to ka try ta ai alamam bon to pomo mu theina tha he thili ama hi silicone base ania silicone hi enge nyang hi plastic surgery ate po an man na sathi enge elo an Hmai ate an Hmai lak mam nan ten man thin hi mo silicone an chiwlu thin hi chiwlu ka ti me an da lut chu tiang chanin chu mi sha chang cosmetic range ha hian an siam ta ten primer a hian a thai ka til to pa mar chu arowa a meta wang hianin moisturizer man that e rongai tiang silicone base well primer matte primer lampang mang tur chanin nimin pia khanin o he nel thep mai man nuam latuk nimin pia khanin nimin azo kani chu ka fanu sota milniam han ka vakal pui ve ka in chei swal chiang lu tu ka a sheom ka vati ni leng thaka ka mai ro lu tu ka sunscreen ka matte ka lo mang buk sia primer matte ka mang buk ka moisturizer chu mang tho mai la ka mai kha king wa ya a sheom lu tu ka kham sheom kha kala feel the tia thil matte ka in hian Rene cosmetic hi chu lo mang ve te u a thabon to pores nei zaw a big takin ka ho kan hai ai soyang che chen Bollywood filter in ti hi mo ai ama hi filter angin ai filter effect nei sang deuh hian hi ama hi mo a texture hi om man nuam lu tu chuanin foundation a chuan MAC kan lo manga zaina chuan thingvel photila MAC hi aman pa ngai sang kha zakwan ya hi ate zok a mini zok ania ka shade hi NC35 ani light na min ka thina wang hianin foundation te ani na ai eng hian ron lang de zen kan shade cha kan man po hianin alang eng pup zela arngeng ka nga lut tu ka he ka eyebrow ho phe na hian arngeng ron makanar ka he tan omboka ran omboka amak top arngeng ka nei amak lom top ana em me ngal darthlanga in lia chin min tia ko in lia liang ti ka lawa sei mo jan ka du buk sia we blend the nuam ni foundation ni man nuam ko a liquid traboxia a tuiril trasia mo karon in che de mo product ron soi fiat care zel hi tool em angem pe chu ko shalo ma se athar ka man ho chu karon review pa zel nga ni lo chan ashan pa in karon soi vek care to lawang I video ron nei hi har vel tu ka tumangin ko om lo lu tu ka chan chu karma sam sa le khan kan ma karma sa khan kan pa te bai kin an che swal lo me boy pui video le khanga ya anak te khatina mar chu chu tanga na chia chu ni chwang lo na in zan vela thil han ti san de kharem lo ve a khawa ka ti lo chan aron in recover chawa shoot ka tuma kan venga shui pui align an siama wangin karen kan nei lo zan hi zan thum don ang ve kha kan nei regular lo chuna kan nei chabuk si lawa ka shoot lo pha le a chanin chung chu an zau chia ka chanu ai si wa kanin nei na po be sa kaman kha a le a thil an shoot mu ta hang ka cheng lo ve tu
tum dan ko lo lu tu ka min lo sha thiam bula ani ki da chuan ka remove ve ang ka ti khala na kuma boi ti ka school ten kalanga chuna lo line thil shoot terem ve to dona min lo do sham bula kala ti chan tir box ya karin id in viewers te kha ka nga a kalom bon to patin subscriber po sang chong ti kalaw ni ve to a nge channel ka siam na la re lo te lu nen tim video te kalanga lo te ringen kalom ve lu tu ka kema to ka chon him milo ngai pui zel ula khoi te ken like te ka milo me sak ula chanin la subscribe lo te kan milo subscribe sak buk ula chanin notification bell te ka milo on sak ve ula video ron da jing thei lo mai la ka ron da ve chuna hi chang khongai te ke milo view sak ve sham chung lo tiang lampang nge tu ya a en pe ho tan ka chan mo tu na ka conceal do na ka mai hen a conceal ai ma pon highlight ani hi chan chu I ka foundation man ka full coverage ni wangin tu na chete ka lo contour rang mu them sem te tak tak ka ti don contour hi ka ngai na lawa I ka ti vak ngai lawa ka mai hian in me lawa ka in contour hian ka confi ngai lo mar chu tlem te ti ve chu maya ka dimension te a hi asiam ve wangin tlem te tiang hi chu ti ve chama se ka ti chiang ngai lo ni chu I like te hian ka duwa tin ba ka I chu I ka mai hi thang wak te tam to freckles mo a tam to pa hi wang hianin I full coverage foundation ka man thin to wang hian thil dang a bel chana na nge nyang thil thik deuh layer in tha in thwa tup ang ka pe zo ani velo ni chu wang chanin light deuh ka do full coverage ade po light weight deuh ka thang sham china mar chu contour vel a kal le chiam kha chon ala chha kala ti tho wangin ka ti vak lo voi noi ka pa chanin in khom na te po put the hei engkim huna put ngam na ti meang in khom na te in nei na vakal na te tin ama a in nei te bridal te nge te puina an put ngam tur ang chi makeup kar ti do na simple book ka ti do na ka tiang lam kha in du zo kin ki sha nge ai makeup shan te ron ti ka chak ring ma se simple lam pang kha I comment a khan chin a ve ne lo china simple makeup ron ti vel ka in du zo kin ki shadow wang ka ron ti le a to na makeup lo chu ming po ne em lo en kim mil ani tok me ka concealer man hi tu na me hi contour na ka man hi concealer anya I ama hi tlemin a eng dewa a eng tek o lei diak chir diak tiang rong deuh hi nia I warm tone pe chu ka du a yan so zong in de ina alang na sa law ni chu adum te ka ti a uk tak du kho ka chuanin I tian structure kha siam bi ngoi ta ma se tu na ka man hi chuanin nge ka skin tone na tha ka wangin aka awangin a uk ka mang do na ni like deuh mo sang te si tlem te lo lang ve kan me kala blan chatok lo at so zong hen tem blend tila chon ten a circular motion book kan blend leila kairal taka chan roll tol tu tlemin alaran kap ing dewani so chuanin Mizo khanin blush kan noi lo kang blush Christmas don te na in divem tu kumin Christmas mu teng cheng lo vem ka cheng lo tu pa anti venga ka tuma tree te kanan che mar chu Christmas bo rock de kan tiang kha ke ma hian a thok lo top kumin chu
va bazar va chua te ka pe lo lu tu ka lo the lo na vai boi te chu ka chua pui sham thom lo po online in ka cha ve ka ma ka va le lo reng bazar chung pok la lu lo mil nyam kan va thleng sham ani me mor o ka lai thi dik lo le chana lai thi ro ne lok tia a eng lo tual angin ka in huwa lo check sak lok so ai thila kap na big thlat im them angai ang rin ni na mo kim tia tia le o ronda nai de umi te kaka o ti khana dik le cha ati ra kalanda nang ching kalang le to so a battery down no mun le charge vering sa ikam mi te nen kan kami zo han set potang so set lo lam in hu them amet nal big za sot le lam chu sol la mom hluam nge amom te ka ti atnong aglo ma se glo dan nal lo chi tiang hi chuan anala ma se glo dan rei lo chi rei ngai lo rei set lo foundation te set lo chuan mo rei anal ngai lo nya tu nai chan tian an ron moi ve thon hoi hem te chan se rei lo te ya set lo chu mo dik the lo rei oi ka arngeng han na ria an na to changa kanin hlei pot phuk zo hian brush ten an ti lila kan po deuh phuk ni kan sha chan nge tiang excess ang ho kamo khui thali la ten an phiat file thwa kila chuanin bronzer hi thar ka vai khat man na tur ni a rimel ani a hi a shade hi exakem sun bronze sami kha win jak lo ni hi price hi zarukania discount la han zathum something in ka cha alo thim le roi to chana kati eng ka light thar ri kan mo ve to ni aboy thak la charge pa in fit saka a eng le mam chana le lok in aron eng dik ve le cha hi sun all oil pa sun bronze tining ka sha sundown ti zok nge moni anya he Mizo vuna chuanin amoi tok vel don khopa ka voi khat man na tur kan mang chinange hi angle brush kan mang o he tia koi soi tia angle anga tia chauhi 1 2 3 4 rimel ho hi an product ho hi chave rom ro lu tuka an foundation te ka eng an bronzer hi an dem o moi ve so dik vel tu ka bianchi te po aram tiang ve le deu he tian ti hian tian khui to ma se tlai chu zu ti zina ngai lo tlai biang ru om ta biang ru noya chen thang ka ti to ro chan heta ka double chin ma lai te oi zum vet te kan du zo ka lai chu ta jo line ha tianga beng noya kan han kal ti rang het lai lang sara han ti lo tu he khaberu ko noya che hian a him tha angin mo shadow angin alang don ni chu him tha ang han chu wang chuanin ki ma anga enge khabor nga te kha lo mang ang lo ula bronzer lo po contour ang te po kha man the okay san tha ka lang chiel effect me ang
chuanin an next chuanin eyebrow kan lo tinga eyebrow hi an din ka tilang dugem kan til lelam ka tilanga lelam ka ofang backbook ka kamang don eyebrow gel mo pomade cedar cream 02 tini hi chu kamang regular siang eta yan kan ta tanga hlom kha akhom tu ta kha chuanin alang moi mo ve mo thim de tarwai roi mele kalai man chu ten chawzon kan khuya ngai ka mi theti lai arngeng ala om boka arngeng ka nga lu mi tinge ni makeup products hi chutin ka nga mi alawa ka man ko pai tam chu ka nei thona in nge mi ti anga han review pa ning lo tur chem mangi ka nei velem lawa I foundation te hi shade nga ngai na foundation te hi ka nga em tin abak ang chi hi eyebrow ang chi eyebrow palette ang chi te pakhat chau ka neya eyebrow gel te po pakhat chau nge nyang man sen lo khop chili chinga han nei chem nge hey influencer dangte makeup artist dangte tiang chi ho te chuanin an nga me thea man sen lo ti meng mo man sen lo rong shang company shang ti chu tiang kha kan ni velem lowa kan nei chun ho hi karon mangin karon tilang ve reng dona mar chu nei chun man thiam tlu ka lu om lo ti kha oi hei tla hi abol to ta atilang nal lo vek eyebrow lelam kan ti lo nge ke lo zo ta ti khan eyebrow chu hemi hi concealer in kantify don ni nei asier kwalai je ang hi chumi to ku chu bal top chumi to chuanin concealer kan vun rong mil theng ber kan thang chuan ten kan da nga concealer brush yan kan mang don ni hei hi jak to lo pack mi thawani concealer brush mana no am to hei hi lo anu lai kan concealer ka khui tok ta tiang kan du na lai area ka kan define don ni chu lian pui puna siam thea te deu lek puna siam te kya lo unta kha kham brushing tiang kan la fai yang tlai ka brushing ni lo chuan tiang ate poyanin ama concealer brush vek point ten tuai thlak theya yar bat po man thea chunglam hi chu ti don lo chunglam po ten ti thei vek ten se khatianga kol khadu lawa noi hi ten appear chona top mai eyebrow hi mishing hi ang lo lut mishing hi kan eyebrow hi an ang lo de veka chuan kan eyebrow in ang lo te har sat na tling lo tu mana lo notice lo nya min lo po chiat sakte min lo po dik lo sakte lo ve to ta khang wangan down pha lo la ai nang chat ti tum re reng su ashat lo nya try boy ka fire chanin atopa eyebrow brush kan tian khui mam wal chatle hi cha eyebrow gel clear brow gel te omta chung chu tuna hian a man thei tuna nga tak hian a man thei I mase ki chu ka mang lem lawa ati khong ga te ka pe vak lo china ma chu ni chang kan lamang le do ni heti lai concealer ka man ban kha I tlem te oma concealer brush kan tang ka juti tok ta chu mi ta na shan pain eyelid primer te po ma masing mangai lawa tiang concealer chambang hi tiang ka mang thin eyelash po kha atlom tha ka karon hu chuak to nya video le pe ka
karon tilang don karon mang in video le pek dilema ka video ing tike morim chang ma saber chan so eyelash extension ka tiwangin extension ti na huna ronte sangai set an sangala ron tilang lawang ka khek yan chanin powder in setting kan setang o compact kan mangange ei concealer brush ve kan yang ka tia ten color wale hi hian eyeshadow ti kai het o sha ve me to chu concealer in nei lo pon foundation ka chete nan ta ve don ne chu chuan I nge mita te kan mita te foundation ti ram noi ngal vak kha ngai khelo wa I ato pa han chete in tian eye makeup ti do han han ti thei o ka mui ro top a shom tuna chun eyeshadow chuanin mania ka don kha ka birthday gift nge me kha karon mangdona sundowner stellar ti ni a naika ho ni a ei hi man pa ngai zanga song ko pa kwa nia minon gift ve tlat me a tuna hian eng member emoni ka ni ve to a ka cha nem ve to wang chuan chan gift po ka do kan mangdon chinange kalai chu min she thiam te wa shom hle me ai aron dang thut thut rengi ro kala changtlung chho ve ang kina chan he tiang te chu ron chom tir thina tiang chu ka mang thiam lawa enge ka manang he peachy deu te mi rong te kan mangange abesa o ai makeup pa po hian eng lo kan ti do na enga po put ngam makeup kan ti do na wangin eye makeup po hi aron natural chawvia wang styling ne karon ti don po ko shi chalo light boxy natural boxy ka kan du don sa tiang dim te kan blend te nge mo lang yan mo shan paing blender po chu man le the to e ui hemi ka blender te hi acharo te minia mars cosmetics ami ni hi heng brush lom si thasi vel ka chu shanin nikina video nga na na la thadon karon tiang to jan ke khe kriang luxurious ra utok you know they a case ka ti afong e himo na to arong po kai cha chuanin adot lia chuanin tuna kan hi ka mang zau cha hi adot lia chuanin bridal makeup ate poza puyom lo kan ti don chuan hi atle dewa so te kan mangi tiang hi man don yanin setting spray ho masakyanin akai chazwala chu tips ani flat brush khan mo eyeshadow makeup fixing spray ka dizau ta thinga chan akai chale du zwal amoy sip to kan hoi nau chik don achan chu ama hi athim hi aping tlata nal lutu bridal apo poilawa chan inga po blending brush khan chite try kan tidar lo hi na lutu blending kina ase moi top sa chuanin alasa chuanin asira han tlemin asira te kati atnuai a hian kan mang o eta mitshula hei tlemin light brown ania emi hi te yan light dark brown ania betla ya shula hian noi yan kanin lawang like that. No luto ko rong at him sod box ya kom na hi min tim san may don
chiat thei le me chuan heta inner corner tila hianin kan lo yang atli in ni ber hi hi mang mi color hi kan eye makeup karon highlight ta data nan to ta kan alang da top asan su kalai that lo wang hinyam le lam mit kan ti le lo eyeliner ka hang don lawa se sugar ami hi kan mang ti ang hi nami kalay to niya purple rain ti niya kamang khat ma nandi lang ni kuma sabi na tarutan kan manglok chite bridal la chon du chon tai liquid liner ti kha man ngi kha ngai thunga amar chu kha chu mani du dan nang mani nin du chuanin kha in lo mang me ngai du lem lo chana man lo thea liquid liner ri ka in noi tam vak lo ki ma mai ai bi ki chanin he ta ka min mai lai na hianin he kan mang le lok ti lai mi kong he te he mi u kin ngai kan mang lok kong darya ya nalutok lang fak lang ni chuan adot lia chuan blush kan man bel lo konga ka thau pal ring mai blush han miss clear mi ka mang do na kam ai ka fanoin he mi lai pani alo ti khop ka ui lu tuk pani nya hi chu ake shim shimanya ichi ko manzo nya kamanzo hi kan mang kamanzo ti le ma kamanzo chep kai charo lu tu ke miss clear face palette hi mom makeup ka ti chan te devle ka kalenya ka ring rei to nyo ka lui lon phal lawa chanju ama hi acha ka mang ring lawa ka da wang wanga blusher dang te ka mang le ti kan enge mo changin ka mang le china ama hi a peach dewa color hi na lutuk so the sukan wi te lo chu ve mi lo cho yong ve ni so ti kan highlighter a hian hi beka mi hi kan mang le nge beka highlighter pu hi pali vel chu ka ne ma se man big ka ne hi ka mang regular em champagne pop pinya shade hi kalai taron in kan pop me ta tarang tilang se tilang glow to rin na tilang slim to rin moms Tantlin, bro. Ayan, dyan cupids ko. Dyan yung Rene Cosmetic kami tawan makeup fixing setting spray. Ihi, mang velit silang yung klient tak mang toa. Kaya makakavoy kan man na tuwa niya ni China kan. Brush spray na nakaman ka niya. Weightless, long-lasting hydration and aloe vera plus vitamin C. What a melve. Rim hinay dewa. Siem rolo kang ya. Rim tuy lutuk. Ro dew to eh. Mani halin Rene Cosmetic hey in law an setting spray le himbi ka cha chuanin gift menon pili a perfume hey hi and dikanta niya dark desire
Dikan Sania MRP point in omlo hey not for sale ani bang khan mo we run free gift kan nim chinge hi 8 ml ani arim tu ire ulutuk a fresh top serum hi pa de we mo pa chia chang lo arim tu ulutuk kai re ngam le kalom khops me 10 minutes in gifa tere ulutuk tia inge mo pai chwarem don rim tu ve reng me chan to chan lipstick a hian inside cosmetic kami kan mangange hi matte ni a shade hi 10 ania top notch tinia ama hi brown nude lampang color ania putan wa men po kasilo lip liner ka mang lawang kan mang top anga Hmai brown lampang ania new takai baksa ronganal top noipo nuam reu top puto nuam mangemo puto nuam mangem ngak deuh hlek chinang chan chu mi chungin reni em2 hey po an ran thun telani hi ate to pe po MRP omlo see me shine tinia lady in crystal tinia lam nan lo nia tel to kai hi ka dong tel bu ka reni mi thau arunal to rin po ne ban mananwam lo at lom na siya to pe lipstick ban chat me mase ban chede ko chu ni lawa mase lom na siya tani lip gloss yan kan ko chin an lip gloss thi kro to pa anal ro lutuk achung ko holographic ang dewi na lang the Moira ulutuk lady in crystal ami nga puzaw ko me lipstick po siya ang kabode ole ti zanin ka makeup chuni natural glow boxy ang chi nau chik chek nang kha kamuhi du ai chanin alo mom de final look a chanin marcho puta kinwa mathasika phe chanin lip gloss telvin kanom thelo tlanga tunla yanga phe chanin moi ro deuh te lo ching to a met deuh te chuwangin tang ka ngai dam meng ka glow le light in miron focus siang lut tuka tiang em mi chana ni lo nya taka moi vel to kai moi top kanu an kanong ki mai mo dewy top Imponi se ka video milo en chwa sakle vain kalom chin lu tuka milo comment yan nom ka ta subscriber te po kha kan lo pung ve to awan ke kai huna giveaway kan tiang de ka ti vela ka status akan amar chu arem lawa kar masa khan china ka soitongan engeng mo chat te kan tok chawang khan chuwangin I tu ke kan kai huna kan ti don na mi te angin enge subscriber pung hal tu lo ma se tu ke nei tin te pe chu tan chon haran ngo tanga amar chu min lo pui ula I ati dan to te ni kina kan la ron soinga eng kyang nge I rules te makeup kan impress nang makeup le skin care po ni me the ya I nge pakhana tang pathum na vel thang ve do lawa pakhana le pani nang top khang ka sia manga giveaway kamo I a winner ka chu an indon point ang me the ni nge ka ti don pula shelawa I enchante in chung te bula khanin min lo subscribe te ve ula min lo video te min lo like sakin I nge min love you sak ve ula ti khan I makeup te in la dong don nya eng po ni sila ka
final look hi indu zong te moin ti zong ten chan milo comment sak le ula chanin an exciting kan ti leng ti dekha I in run comment ula run soi le ula lau chiar le thapanga san chu chang chan arem rem ka kan ti le don ya o poni se zawai mang cha mut tui zing thon nuam chai tui vek le bye bye